Hola traviesillos, el día de hoy me van a acompañar a realizar todo mi mochila, o sea, acomodar mi mochila para el lunes, porque ya se acerca el día del niño, pero aún así tenemos clases normales. Lo primero que vamos a comenzar, me van a apoyar a empezar a acomodar mi lapicera, que si no saben cómo es, se las voy a mostrar. Mi lapicera por de enfrente es así, algo así, cerrado y así. Cuando lo abres aquí ponen como los lápices, lapiceros y así. Acá llevo los plumones delgaditos aquí. Aquí van los colores. Pues aquí no sé qué voy a llevar. Aquí se ponen, yo normalmente pongo aquí las tijeras y así. Miren, basurilla. Ay, no. Por acá atrás pues guardo como regla chiquita en cintas decorativas y así, marcatextos chiquititos. Y pues vamos a empezar a acomodar todo. Pero obviamente tenemos que empezar a buscar las cosas que vamos a llevar. Por ejemplo, aquí vamos a empezar acomodando los lápices. Aquí los tengo guardados cuando regreso. Siempre los pongo aquí completitos para cuando entre a las clases de inglés, pues poder ya tener a la mano las cosas que voy a necesitar. Y por acá ya tengo aquí los lapiceros. Vamos a empezar a acomodarlos. Se los voy a mostrar. Casi no llevo nada. ¡Ah! Casi no llevo nada, literal. Pero vamos a empezar a acomodarlos. Aquí me alegra mucho que ustedes me acompañen. Bueno, lo primero que tengo, voy a empezar a acomodar los lapiceros. Los voy a ir juntando así. 1, 2, 1, 2, así. Y pues después ya vamos a seguir acomodando. Todavía me falta. Es que no es porque lleve de más y así, pero pues hay que estar precavidos. Yo siempre llevo 4 lápices o a veces 6. Ahorita estoy llevando 6 lápices porque en mi escuela a veces mis amigas me piden muchos. En mi escuela mis amigas me piden mucho y así. Uy, esto va a sobreexplotar. Bueno, y después aquí tengo a mi hermana. Ay, se pasó de rápido, ahí está. Bueno, sigamos. Acá tenemos a mi hermana. Ella es bien nerviosa, la verdad. Pero pronto va a tener su propio canal. Se va a llamar Mis Kuromis. Mis Kuromis se va a llamar. No sé por qué empiezo a decir sobre eso, Carla. Después, pues vamos a empezar a poner los plumones y así. Ya vamos a empezar a guardar los plumones que tenemos aquí. Son muchos, la verdad. Me voy a tardar mucho en guardar esto. Literal. Pero vamos a guardar. Yo terminé de acomodar todos mis plumones y ahora vamos por los esenciales. O sea, como tijeras y así. Bueno, lo primero es que vamos a acomodar los plumones delgaditos. Pues así como para remarcar, escribir y así. Por si acaso, yo siempre los llevo. Algo así está empezando a quedar la lapicera. Se ve un poco llena, pero no está, la verdad. Después lo que sigue es que vamos a acomodar estas crayolas. No sé para la verdad para qué las llevo. Nomás las llevo por si las dudas o no sé yo. Estoy completamente loca con esto. Y ahora sí vamos a empezar a guardar en la parte de enfrente, o sea, esta. En esta parte las vamos a empezar a acomodar ¿cómo se decía? El pegamento, ay no. Tijeras y todo lo necesario, goma, corrector y así. Y ya aquí pues guardo como reglas y así. Y ahora sí sigue la parte de la mochila en donde llevo los libros, etcétera. Acá ya tengo mi mochila. Está adornada con llaveros. Primero voy a empezar a guardar mis libros, ¿ok? Aquí es en donde llevo mis trabajos. Acá tengo todos mis libros.
No se los puedo enseñar porque ya saben. Y solo me falta este libro. Siento que la mochila no está tan pesada hasta ahorita. Bueno, lo segundo que llevo es lo que voy a guardar es en la parte de enfrente, o sea, aquí. Aquí pues tengo la memoria, pero no he puesto Déjalo pongo. Ya lo puse y lo que voy a poner enfrente es esto. Voy a poner estas tabletitas, o sea, yo me llevo estas dos, una como para desestresarme y otra para las operaciones de matemáticas. Pero luego corrijo y así, o a veces nada más escribo. Aquí pues ya vamos a empezar a guardar esto acá enfrente. Después lo que voy a guardar va a ser mi USB, es para las clases de computación. Una calculadora pues para corregir errores o por si nos ponen en trabajo de equipo. Y ahí está. En la parte de enfrente voy a llevar como cosas necesarias. Por ejemplo, voy a llevar las huellitas de patitas en la parte de enfrente. Las huellitas. El gloss por si acaso, por si se me resecan los labios. Pues brillos para decorar. También llevo en la parte de enfrente los marcatextos. Unos marcatextos muy bonitos. Llevo estos pegatinas en 3D también. Ojos saltarines por si los piden así, si lo ocupamos. Llevo este transportador para hacer círculos. También llevo un peso, por si acaso, porque luego la maestra pide pesos. Más marcatextos. Esto para decorar. Tijeras con formas por si queremos recortar o algún proyecto o algo así para cortar. Y eso es lo que llevaré en la parte de enfrente. En la parte de delante voy a llevar la lapicera. Espero que entre, porque no creo que casi entre nada. ¡Ay! Es que la maestra nos encargó mucha tarea. También llevaré mi kit de emergencia. Por si les interesa saber, llevo desodorante. Esto, chicas, es normal para las mujeres. Y los niños no critiquen a las mujeres, por favor. Estos son para los cólicos que nos dan en el estómago. Toallas para cuando nos llegue y nos baje. Un poco de papel por si hay para limpiar. Toallas húmedas. Calzón de repuesto. Y niños, por favor, no critiquen a las mujeres. Ya que guardamos todo lo de adelante, lo vamos a cerrar. Pero antes voy a llevar estos patitos. Ay, miren cómo está quedando esta mochila. Ay, no. Para terminar, en la parte de atrás voy a llevar... Ay, no. Voy a llevar el libro de pegatinas, de 1000 pegatinas que compré en Amazon. Los voy a guardar aquí. Ay. Y aquí quedó mi mochila. A ver, veamos qué tanto pesa esto. Uy. No pesa casi nada.
Y vamos a llevar nuestro dulcero para la escuela, para mañana. La maestra lo pidió y el tema fue de cinnamoroll. Ya se los habíamos traído en otro video, pero estoy muy emocionada por mañana. Y bueno, ahora llega la parte que más me gusta, que es preparar la lonchera de una vez. Yo voy a empezar a dejar esto en mi mochila. Y ahora sí, vamos a ir por mi lonchera, que está por acá. Les voy a mostrar mi lonchera. O sea, no está tan bonita, pero tampoco tan fea. Se las voy a mostrar de una vez. 1, 2, 3. Y esta es mi lonchera. Tiene un llavero y así. Esto yo me lo llevo para retocarme en el recreo. Viene un espejo y así. Mi mamá me lo compró. Y ahora llegamos a la cocina. ¡Ay! Aquí los voy a poner. Ahí está. Que no se me acomodaban, chicos. Bueno, vamos a empezar a buscar. Acá tenemos pues, la repisita. Está un poco sucia por ahora, porque pues casi empezamos a desayunar. Y pues aquí ya tenemos la lonchera. Se les voy a mostrar. La estoy acomodando para que la vean mejor. O sea, está aquí en la parte de atrás en donde llevo loncha. La tapita. Esta es la parte de arriba. Y esta es la tapita que lleva. Y esta es mi lonchera. Estos son los cubiertos que lleva. Y este es el divisor para poder poner diferentes comidas en la parte de arriba. Algo así. Lo que voy a llevar en la parte chiquita, en esta parte voy a poner Fruit Loops. Ahí está. Y ahora en la otra parte voy a llevar como un postre muy rico. No sé cómo decirlo. Uy, esta cosa se cayó. Ahorita no voy a hacer ese postre porque si no nos va a quedar y se va a hacer duro para mañana. Pero algo sí va a quedar y ya mañana les voy a enseñar cómo quedó. Ahorita lo que estoy dedicándome es acomodar los trastes. Y así es como quedó, así va a quedar más o menos. Lo voy a empezar a guardar porque luego se me olvida. Y ahora sí voy a guardar 2 jugos Boing para no comprar en la escuela porque los venden muy caros, la verdad. Voy a llevar de 2 sabores, de uva y de mango. Los vamos a meter en el refri para que no se nos calienten tanto y no sepan mal. Ay, estoy bien. Bueno, perdonen, pero les digo que estoy enferma. Y bueno, ya terminamos la parte de la lonchera y todo. Y esto ha sido todo por hoy, chicos. Nos vemos en un próximo video, mis trayecillos. Adiós.